dangh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi yie mbuo mingh ndau wuov gaeqv lungh oix gan lingh. Ih hnoi yie mbuo mingh gaeqv lungh oix an lingh, chuẩn bị zoux yan lingh. Naaiv mbuo zinh orqc. Mingh nquaiv ndiangx-baamz normh daaih zoux buonc an lingh. Aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo caux nzengc mangc oc. Ndau, mbuo duqv haaix dauh nzaaux duqv ndui buonc nor. Nor deix live stream daaih mv nangc zien. Nor se liuh. Maaih dauh yiem naaiv nyei fai? Forv zeiv nyei. Naaiv deix lingh, yie mbuo lingh se yiem, yie mbuo nyei lingh yiem ndiev ndiev wuov, yie mbuo mingh ndiev nquaiv ndiangx-baamz normh daaih an lingh zoux. Naaiv ndau deix kuv laaih daaih naaiv deix lingh aqv. Yie mbuo nyei maiv gaengh. Ih nziang hnoi daaih laaih. Ov, kuv maaih wuom nzengc nyei. A'kangx deix wuom, wuom nzengc hnangv. Gaam oc, deix wuom. Mbiaangc wuov. Mbuo mienh muoz nyei deic-bung oix zuqc zoux lingh nyei fai maiv zuqc? Deix naaiv se lingh dapc tei, kaaix lingh. Taux wuov jiex a'cangv nor liuh wuov. Deix se kaaix lingh. Hnangv deix wuov zanc kuaai, kuaai daaih hnangv deix cingx daaih zaangh duqv wuom. Naaiv ninh mbuo gu taux diqv diqv nyei naaiv. Naaiv ziux diqv dien, ziux diqv dien naaiv yie dorh nzuonx daaih. Wuov nor liuh yiem wuov jiex, wuov jiex. Mangc mv nangc zien oc. Ziux guinh nzuonx daaih oc. Naaiv, Laanh ziex oc. Diuh se yietc diuh suang. Hnangv yaac. Mangc gaax huaav. Hiuv guaav. Oi, taux daaih. Wuom camv. Beiv bung zungv jiex zorqv hnangv naaiv guinh. Deix se daaih nzueic. Beiv bung zungv maaih jiex zorng. Deix se lengh lorqc. Zoux yangh lingh zoux mv buatc. Zoux deix, deix se yietc kaaix lingh dapv tei. Yiem mbuo qiex jiez nor liuh wuov, cie yiem ndau guaix. Yie naaic hnoi deix nziex, gan zeiv gan zeiv naaiv nziex. Mangc mv naanc sienh. O, nyanc dorngx nyei naaiv. Zuqc yangh ndau, daaih nziex duqv. Naaiv guaiv daaih zorqv mbuoqc dapv camv lorqc. Duqv yie aengx zoux dangh gong, deix daaih aengx ziux.